Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Виҫӗ ҫултан аслӑраххисене пурне те ача сачӗпе тивӗҫтермелле. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва паян Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регион пуҫлӑхӗсемпе сӳтсе яврӗ. Ыран Шупашкарта Пушкӑрт культурин кунӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӑрманти пушарсене сӳнтерме хатӗр. Атӑл леш енче ятарлӑ вӗрентӳ иртрӗ. 2016 ҫул тӗлне ҫӗршывра 1 миллион та 200 пин ача сачӗ хута каймалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама пурин те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине паян Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоконференцире палӑртрӗ. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Видеоконференцие уҫнӑ май Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен ача сачӗсем тума тата воспитательсен ӗҫ укҫине ӳстерме хушма укҫа 50 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Унпа тӗллевлӗ усӑ курмаллине астутарчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех шкул ҫулне ҫитмен кашни ачана садикпе тивӗҫтересси, вӗсем сывӑ, патвар тата телейлӗ ӳсчӗр тесе тӑрӑшасси вырӑнти влаҫсен тӗп тӗллевӗ пулмаллине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне ача сачӗсенче тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстермеллине каларӗ. Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ чи малтан Мускав облаҫӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Андрей Воробьева сӑмах пачӗ. Андрей Юрьевич ача сачӗсене хута яма кӑҫал 17 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Укҫан пӗр пайне ача сачӗсенче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫине пысӑклатма ярӗҫ. Ҫапла майпа вӗсен вӑтам шалӑвӗ 30 пин тенкӗпе танлашмалла. 2016 ҫул тӗлне черет ыйтӑвне татса пама шантарчӗ Андрей Воробьев. Новосибирск облаҫӗн пуҫлӑхӗ те вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, облаҫре пӗр пин вӗренӳ учрежденийӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 713-шӗ ача сачӗсем. Мӗнпур ачан 86 процентне садикпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал 8000 ытла ача валли садик тумалла. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран 3 миллиард укҫа уйӑрнӑ. Воспитательсен вӑтам ӗҫ укҫи 23 пин тенкӗ пулмалла. Аслӑ Новгородра вара черет ыйтӑвне пуҫлӑхсем пӗлтӗрех татса пама пултарнӑ. Апла пулин те кӑҫал тата тӑхӑр ача сачӗ тума палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ку енӗпе лару-тӑру япӑх мар. Кӑҫал 1795 вырӑнлӑ 11 ача сачӗ туса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне пуррисене юсамалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 507 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Кӑҫал сентябрь уйӑхӗ тӗлне черетре тӑракан виҫҫӗрен пуҫласа ҫичӗ ҫулчченхи ачасене пурне те ача сачӗпе тивӗҫтермелле. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫине ҫирӗплетрӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта вӑл 5000 те 961 тенкӗпе танлашӗ. Министрсем ҫавӑн пекех Чӑваш Енӗн пӗлтерӗшлӗ ытти ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫи пӗлтӗрхи тӑваттӑмӗш кварталпа танлаштарсан 451 тенкӗ ӳснӗ. Ку вӑл асӑннӑ кӑтартӑва шутласа кӑлармалли методика улшӑннипе тата потребитель карҫинккин калӑпӑшӗ пысӑкланнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫине уйрӑмах пысӑк пусӑм турӗ. Кӑҫал ӑна виҫӗ тапхӑрпа хӑпартмалла. Ҫав тӗлӗпе пӗр миллиард та 920 миллион тенкӗ хыснаран уйӑрма палӑртнӑччӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Тата 481 миллион кирлӗ. Ҫитмен укҫана тупма отрасль министерствисен те вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тата культура майсем шырамалла. Федераци бюджетӗнчен те пӗрремӗш ҫурҫуллӑхри статистика пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх хушма укҫа илмешкӗн май пур, терӗ Михаил Игнатьев. Июнӗн пӗрремӗшӗнче шалӑва ӳстермелли тепӗр тапхӑр. Ҫавӑнпа килӗ хутсене вӑл вӑраха ямасӑр виҫӗ кунта йӗркелесе ҫитерме хушрӗ. Пирӗн республика федерацин тӗллевлӗ патшалӑх программисене хастаррӑнах хӑйӗн проекчӗсемпе хутшӑнать. Ку вӑл кунти пурнӑҫа лайӑхлатма, Мускавран укҫа-тенкӗ самай илсе килме май парать. Кӑҫал пирӗн ултӑ объекта ҫав программӑсене кӗртесшӗн. Шыв хуҫалӑх комплексне аталантарасси, экологи хӑрушсӑрлӑхӗ, ял территорийӗсене ҫӗклесси, мелиорацие чӗртсе тӑратасси тата ытти. Унсӑр пуҫне экономика министерстви 2014-мӗш тата планпа пӑхнӑ ун хыҫҫӑнхи икӗ ҫулхи тапхӑрта пурнӑҫа кӗртмелли патшалӑхӑн 13 программине ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫав программӑсен йышне республикӑн тӗллевлӗ 55 программине кӗртнӗ. Ҫав йышран ҫитес ҫул улттӑшне хута ямалла. Халӗ культура хыпарӗсем. Пӗлтӗр Пушкӑрт Республикинче чӑваш культурин кунӗсем иртрӗҫ. Халӗ хӑнасене йышӑнма пирӗн черет. Пушкӑрт писательсемпе артистсем, культура ӗҫченӗсем Шупашкара ыран килсе ҫитӗҫ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх делегацие Пушкӑрт Республикин президенчӗ Рустем Хамитов хӑй ертсе пырӗ. Кунӗсем 11 сехетре оперӑпа балет театрӗнче уҫӑлаҫҫӗ. Кунта картинӑсен, фотоӳкерчӗксен, ал ӗҫӗсен куравӗсем ӗҫлӗҫ. Писательсем Чӑваш Ен вулаканӗсемпе тӗл пулӗҫ. Каҫхине вара Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче Пушкӑртри Мустай Карим ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн спектаклӗ пулать. Ҫакӑн йышши уявсем халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес, ӑс-хакӑл, культура пуянлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе иртеҫҫӗ. Унччен Чӑваш культурин кунӗсем Чӗмпӗр облаҫӗнче тата Пушкӑрт Республикинче пулнӑ. Кӑҫалхи январӗн 15-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннипе ҫынсем вилнине, ҫурт ишӗлнине тӗпченӗ хыҫҫӑн паян суд инкекӗшӗн айӑплӑ ҫын тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Кун пирки пире телефонпа Следстви комитечӗн Ҫӗрпӳ районӗсем хушшинчи пай следователӗ каласа пачӗ. Ӗҫпе асӑннӑ ҫуртра пурӑнакан Михаил Алексеева Раҫҫей Федерацийӗн Уголовнӑй кодексӗн икӗ статйипе айӑпланнӑ. 219-мӗш статйин виҫҫӗмӗш пайӗпе тата 168-мӗш статйипе. Ҫак статьясене килӗшӳллӗн пушар хӑрушлӑхӗ правилисене пӑхӑнманнипе икӗ ҫын вилнишӗн тата асӑрхамасӑр ют пурлӑха пысӑк сиен кӳнӗшӗн уголовнӑй наказани пуррине ҫирӗплетнӗ. Ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑна Ҫӗрпӳ прокурорӗ килӗшнипе Ҫӗрпӳ район судне ҫитернӗ. Асӑннӑ судӑн паянхи приговорпа Алексеев Михаил чӑнах та пулса иртнине пулса иртнӗшӗн айӑплине ҫирӗплетнӗ. Ӑна айӑплакан приговор кӑларнӑ. 3 ҫул та 2 уйӑхлӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнчи 65-мӗш ҫуртра пурӑнакансем управляющи компани ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Пӗрремӗш хутрисем хӗлле путвалтан пӑс тухать, ҫулла вӑрӑмтунасем вӗҫеҫҫӗ тата шӑршӑ кӗрет теҫҫӗ. Ҫакна ҫурт айӗнчи пӗрмаях шыв тӑнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Юрий Иванов Колесница подряд организацирен пӗрре мар пулӑшу ыйтнӑ. Вӑл ӑшӑ сеть тата водоканал ӗҫченӗсемпе те калаҫса пӑхнӑ, анчах ҫивӗч ыйтӑва татса паракан тупӑнман. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫ организацирен пӗри те хӑйӗн ҫине яваплӑх илесшӗн мар. Шыв шӑршланса выртнине икӗ енлӗ ӑнлантараҫҫӗ. Пӗрисем 67-мӗш ҫуртри канализацирен ӑшӑ сеть валакӗсем тӑрӑх шыв сарӑлать те путвалта юшкӑн пухӑнать теҫҫӗ. Теприсем ку ҫурхи шыв теҫҫӗ. Юрий Иванов 10 кун каялла заявка ҫырнӑ. Унтанпах ҫаплах нимӗн те улшӑнман. Колесница пӗрлешӳн тӗп инженерӗ Аркадий Рос пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру сиксе тухнӑшӑн ҫак ҫуртра пурӑнакансем айӑплӑ тесе шутлать. Мӗншӗн тесен вӗсем канализацие тем те пӗр пӑрахаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫурт-йӗр ҫӳп-ҫапне пула иртнӗ эрнере путвала тасатайман. Чукун канализаци вырӑнне ҫӗннине пластикран тунипе улӑштарма палӑртнӑ. Ҫав ӗҫсене пурнӑҫлама шыва сӑвӑрттарса дезинфекци тумалла. Паянхи кун тӗлне путвалта тӑватӑ ҫӗнӗ юпа лартнӑ. Малалла юсав ирттерме ҫуртра пурӑнакан мӗнпур хваттер хуҫи подряд организацине шыв пӑрӑхӗ туянма укҫа уйӑрма юрать тесе килӗшнине пӗлтермелле. Анчах кунта пурӑнакансем пӗр-пӗрин хушшинче хӑшӗ чи асли пулнине хальччен те палӑртайман. Ҫавна пула путвалти шыв ҫаплах тавралӑха шӑршлантарса выртать. Ҫитимест право организацийӗн юристӗ Вера Гришина лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗ. Юсава управляющи компанин вӑхӑтра туса пымалла. Килӗшӳре ҫырнине хваттер хуҫисен пухӑвӗнчи йышӑнӑва кӗтсе пӑхса тӑмалла мар терӗ. Явап тытаканӗ управляющи компани. Подряд организаци хушма яваплӑх тытать. Ҫавӑнпа та юристсем ҫуртра пурӑнакансене управляющи компанине кайса заявлени ҫырма сӗнеҫҫӗ. Документра комисси пухса лару-тӑрӑва хаклама тата мерӑсем йышӑнма ыйтмалла. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Александр Петров, Республика. Суд приставӗсен служби право йӗркине хурлакан ытти тытӑмсенчен ҫӗнӗлле ӗҫлеме пӗлнипе уйрӑлса тӑрать тесе калас килет. Налук тӳлессинчен пӑрӑнакансемпе кӗрешмешкӗн мӗн кӑна шутласа тухмаҫҫӗ вӗсем. Тинтерех Шупашкарти аэропортра туристсене вӗсем отпуска каяс килет-и, парӑмсене тӗрӗсле лозунгсемпе кӗтсе илчӗҫ. Приставсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Раҫҫей тулашне тухса каякансенчен нумайӑшӗ парӑмсем пуррипе ҫуккине малтанах тӗрӗслет, анчах та хӑш-пӗри асӑрхаттарнине те хӑлхана чикмест. Ҫавнашкал чарусӑр ҫынсем те пур. Манса каякансем валли аэропортра ятарласа тӳлевсем йышӑнакан куҫса ҫӳрекен пункт йӗркеленӗ. Квитанци кӗнекипе те тӳлесе татма май пур ҫакӑнта. Ҫакна та палӑртмасӑр хӑварма май ҫук. Ҫула тухас умӗн ҫеҫ хӑйсен парӑм пулнине пӗлнисем пурте ҫавӑнтах ӑна тӳлесе хӑвараҫҫӗ. Ара, камӑн-ха ӗнтӗ Турцие канма каймалли путевкине ҫухатас килтӗр? Аса илтеретпӗр, пӗчӗк парӑмпах сире суд приставӗсем ҫӗршыв тулашне тухса кайма чармашкӑн пултараҫҫӗ. Хӑвӑр парӑмсем пирки эсир интернетра суд приставӗсен управленийӗн сайтне кӗрсе пӗлме пултаратӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. 2010-мӗш ҫулта кӑна 6600 гектар вӑрман ҫуннӑччӗ. Телее, ытти ҫул ҫулӑм кун пек пысӑк сӑтӑр кӳмен. Апла пулин те кашни ҫу умӗн пушарнӑйсем те, вӑрман службин ӗҫченӗсем те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ, ҫулӑм тухсан сӳнтерме хатӗр тӑраҫҫӗ. Пушар вышки ҫинче тӑракансем вӑрманта тӗтӗм йӑсӑрланнине сиснӗ. Кун пирки тӳрех хӑйсен ӗҫтешӗсене, вӑрман тата пушар службине пӗлтернӗ. Кун пек чухне пӗр самант та тӑхтама юрамасть. Вӑрман ӗҫченӗсем пушар сӳнтермелли куҫса ҫӳрекен хатӗрсемпе вырӑна ҫитеҫҫӗ. Телее куҫу умӗн ирттерекен вӗрентӳ ҫеҫ. Ӑна кашни ҫулах техникӑна тата ятарлӑ службӑсене тӗрӗслес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Пушара хӑйсен вӑйӗпе сӳнтерме май килменнине туйсанах вӑрман хуралҫисем МЧС ӗҫченӗсем патне шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кӗске хушӑра темиҫе техника ҫитет. Ҫулӑм санатори ҫывӑхӗнче тухнӑ. Ку пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Пушара ниепле те айккинелле сарӑлма памалла мар. Ҫавӑнпа ҫывӑхри йывӑҫсене те шывпа сирпӗтеҫҫӗ. Кун пек чухне айккинче мӗн пулса иртнине сӑнама та май ҫук. Паллах, чӑн-чӑн пушар вӑхӑтӗнче кун пек пӑхса тӑракансем ҫук. Хӑрушлӑх сиксе тухсан пурне те вӑрмантан кӑлараҫҫӗ. Вӗрентӳ ҫынсем те, техника та ӗҫе хатӗррине ҫирӗплетрӗ. Пожарно-химический станцисем пурте кирлӗ техникӑпа тивӗҫлӗ. Сакӑр пожарный цистерна пур, пур витресем, кӗреҫесем. Пожарно-химический станцинче виҫӗ пожарный команда яланах сӳнтерме хатӗр пушара. Ҫавӑн пекех пожарный вышкӑсем пур пирӗн территори ҫинче. Виҫӗ пожарный вышка ҫинче тӑрать наблюдатель. Кирлӗ чухне вӗсем ҫыхӑнаҫҫӗ диспетчерсемпе. Мӗнле те пулсан вӑрмана хӑрушлӑх пулсан вӗсем пӗлтереҫҫӗ, тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнатпӑр. Пушарсенчен пысӑк пайӗ ҫынсен айӑпӗпе тухать. Ҫавӑнпа та вӑрман хуралҫисем профилактика мероприятийӗсем те ирттереҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра канакансене кӑвайт чӗртме юраманни пирки аса илтереҫҫӗ. Куншӑн административлӑ майпа айӑпласа 2500 таран штрафлама пултараҫҫӗ. Кӑвайт чӗртсе шашлӑк пӗҫерме юханшывсем таврашӗнче ятарлӑ вырӑнсем пуррине аса илтереҫҫӗ. Шурӑ чулсем лагерьте ҫамрӑк ҫулҫӳрев инспекторӗсен слечӗ уҫӑлчӗ. Унӑн тӗллевӗ ачасене ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма вӗрентесси. Мероприятие районсенчен ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчен те ҫамрӑк инспекторсем килчӗҫ. Ҫул ҫинчи аварисем правилӑсене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Йӗркене аслисем те, пӗчӗккисем те пӑсаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн явапсӑрлӑхне пула ҫамрӑксем сусӑрӑнаҫҫӗ, шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 40 ҫул каялла ҫамрӑк инспекторсен отрядне йӗркеленӗ. Республикӑри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов та ҫамрӑк чухне ҫак отряда кӗнӗ. Ун чухне виҫҫӗмӗш пуху пулнӑ, кӑҫал вара слет 23-мӗш хут иртет. Мӗн ӗнтӗ улшӑннӑ? Улшӑннӑ вӑхӑчӗсем, пурнӑҫсем те улшӑннӑ. Анчах та ҫак юнармеецсен ҫул ҫинче пире пулӑшакансен, шкулта ӗҫлекенсен чунӗсем улшӑнман. Ҫавӑнпах та вӗсем халӗ ӗнтӗ пирӗн ачасем шутланаҫҫӗ. Пӑхатпӑр та вӗсем ҫине. Вӗсен образованисем те уже нумайрах, вӗсен паян компьютер класӗсем те пур, программӑсем правилӑсемпе улшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак соревнованисене, ҫак мероприятине ирттернӗ эпир хамӑр анчах мар, ҫак ачасенчен те нумайрах вӗренетпӗр. Вӗсем ҫул ҫинче паян питӗ нумай кураҫҫӗ пӗтӗм синкексене. Ҫавӑнпа та пире пулӑшаҫҫӗ. Слет хаваслӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Ӑмӑрту тӗрлӗ енлӗ. Ҫамрӑксен ҫул-йӗр ҫинчи йӗркене, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама, велосипедпа тӗрлӗ эрешсем туса ярӑнма пӗлнине кӑтартмалла. Кунта пысӑк ҫул ҫинчи пекех светофорсем те, паллӑсем те пур. Ачасем чӑрмавсем витӗр тухнӑ май пӗлӳ пухнине те пытармарӗҫ. Виҫӗ кун пыракан мероприяти программи анлӑ. Ҫамрӑк инспекторсен пӗлӗвӗсене тӗрӗсленисӗр пуҫне Шуршӑла космонавтика музейне экскурсие кайма палӑртнӑ. Юлашкинчен вара кӑвайт тавра пухӑнса фейерверкпа киленӗҫ. Алексей Иванов, Мария Данилова, Николай Яковлев, Республика. Спорт. Икӗ уйӑхра чӑваш спортсменӗсем пӗтӗм тӗнчери тӑватӑ ӑмӑртура палӑрнӑ. Чехирен, Англирен, Кипртан, Словакирен наградӑсемпе таврӑннӑ. Ҫак кунсенче вӗсене республикӑри спорт министерствинче чысларӗҫ. Пилӗк ылтӑн, икӗ кӗмӗл, пӗр бронза, тӑватӑ ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Людмила Шорникова пауэрлифтинг енӗпе Европа первенствинче ылтӑн илнӗ. Чӑн та, ҫӗнтерӗве никам та шанман. Людмилӑшӑн тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш ӑмӑрту ку. Вӑл Элӗк районӗнче ашшӗпе Петр Шорниковпа пӗрле ӑсталӑхне туптать. Олег Иванов та ылтӑн илнӗ. Кипрти Лимассол хулинче иртнӗ самбо енӗпе Европа первенствинчен таврӑннӑ вӑл. Хӑвӑрт утакансем вара Европа кубокӗн ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Раҫҫейӗн пӗрле. Пӗрлештернӗ командине 5 чӑваш спортсменӗ кӗнӗ. Вӗсем пурте Олимпиада Иванова патӗнче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире Вера Соколовӑпа Марина Пандакова кӗмӗл тата бронза илнӗ. Ирина Юманова тӑваттӑмӗш пулнӑ. Надежда Леонтьева 10 ҫухрӑмлӑ дистанцире финиша иккӗмӗш ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем пурте командӑпа мала тухнӑшӑн ылтӑна тивӗҫнӗ. Никита Трофимов киокусинкай енӗпе ӑсталӑхне туптать. Тӗнче первенствинчен кӗмӗл медальпе таврӑннӑ вӑл. Республикӑри спорт министерствинче вара спортсменсене чечек ҫыххисемпе тата сертификатсемпе чысларӗҫ. Спорт министрӗ Сергей Мельников кӑҫалтан тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем уйӑхсерен стипенди илсе тӑрассине пӗлтерчӗ. Ҫакӑнпа эп сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.